bitature. Dore imyaka yo yari myinshi iwacu i Rwanda tudakigera abadutwara batadutwama. Nta butwari abadutwara ari umutwaro. Nta gutwenga by'urumenesha. Nta gorofa, nta godora, nta fone, nta foromaji. Na farumasi ari ubufundi by'ifaranga ari iby'abafandi. Mbese dufafayitswe bufundi. Tujye guhingwa tugira Imana, tugira imanzi nakwisongera tugize amarere zitituraje. Ubwo rudasumba umwe w'ikirenga kikisonga nta gusongwa. Imiyoborere myiza ukifata ijambo maze amande tuze uyoboka neza turaheza. Ubwo nyakatsi turagirwanya none amajyanye aryatsurwa niyatuzutibira cyase uyoboka neza ntagarembere mu gikari cyangwa mu cyumba. Ubwo mitiweli turayitungisha na 200 turakura. Uretse kugenda singacutse ukoza gucutsa amagashunda wumva neza akagira nka munyarwanda. Ubwo turagabirwaga turatunga hari ubworozi biti ibibondo bibona umuhondo amatama y'abadatera itoto. Abato n'abakuru ubu turashima. Imiyoborere myiza ngenziga ndata ntiyatuza ubwituhituza abana mu Rwanda itibaca kenge. Uburezi bwiza bugera hose. 12 ubuntu turayiga tukaminuza. Uruzungu turusha bera na good morning ubirazi. Tugabiye ubu turashima tutitende yumvera imancu gusa isisiri nayo mbego. Ibarutso y'ibadukiti ni ngombwa umwana w'u Rwanda akwiye ibyiza. Akwiye kwiga afata n'ifunguro. Ibinyamafufu bifura bigifubutura bifatira ku mashuri. Hari byinshi bituma nshima ngo nkubwire nuko bwije. Nkubwire siyasuri uko yasumbirije igasara igasumbira igisayo ku isoko y'ubutabera ikabisanga iwacu i Rwanda. Mvuga uburinganire si iwacu. Mvuga